Nyob zoo sij hawm tshiab rau nej txhua leej txhua tus na, sij hawm yav tsaus ntuj no ces hnub no kuv yog vas thib 20 na yom, 20 lub 7 hli 2025 na. Hnub no kuv yuav coj nej mus, coj peb mus ncig saib hav liaj ke dua xwb na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ho coj peb mus saib hav liaj, ncig rau yav puag pem no na yom, ncig rau puag pem na. Npaj ces ntua ntag loj loj ces tej no dej nyab tas na. Yog kuv tso nej saib yom, no nrad ces muaj nyab loj kawg xyoo no. Cov nplej no zoo kawg na, loj zog qub na. Cov liaj no tseem loj zog qub thiab na. Kuj los caum nrog kuv saib hav liaj ua ke xwb, kuj txhob xav li cas rau kuv na. No ces kuj yog hnub vas thiv lawm, hnub vas thiv ces coj nej peb mus ncig hav liaj ua si xwb na. Txog nej coj nej peb mus caum peb saib ncav pob tawb ua si. Coj nej mus, cov phooj ywg sawv daws, coj rau kuv mus ncig hav liaj ua ke na. Kuj txhob xav li cas na yom, sawv daws na. Caum nrog kuv mus qhov no rau puag pem. Npaj no yog nyaj ko taw xwb na yom. Tshav tseem kub kawg li hnub puag saum no. No twb yog 5 moos, 5 moos pais kaum tawm me ntsis lawm. Es tshav tseem kub kawg kawg. No ib plag 8 moos tawm yuav txog 9 moos mam tsaus ntuj na, tim teb chaws Kaus Lim no tsaus ntuj lig kawg li na. Sab tom no ces kuj yog ib lub tiaj hav tauj hav tauj xwb, cov tauj no mas hlais neeg heev. Khwv khwv yam cov tauj tim peb zos, kuj tsis yog cov xaj rau tid thiab yom, yog xaj txawv zog, cov tauj hav dej cov no. Laus tiag tiag. Tus os deb dawb tom no, tus os deb dawb nyob zos ntse tom no, rau sawv daws. Deb dawb, deb dawb no mas loj kawg deb dawb no. Nyob tib pob tom no tsis nti li. Nyob txoj kev tom no. Nram yav xiab yav qab hoo nyav no ces kuj muaj cov chaw ua si no na yom, cov chaw ob kam las kais no. No yog lawv lub qab hoo nyav no, cov xiab lub hoo nyav nyob lub no. Cov taum no yog taum dab tsi? Taum no kuj yog cov taum ne dab tsi ne, nws hais taum mog los yog taum ntaj ntawd na. Taum ntau tas tas cov taum no, txiv qab kawg thiab. Zoo noj cas cov taum no, tsis dai tus saib. Tawv tawv, no tsis zoo noj yom, noj tsis tau. Me cov taug ua si no, lawv qhov chaw tuaj so hauj lwm ces haus luam yeeb los yog tuaj pw ua si xwb no. Lawv tseem niaj hnub tuaj pw tseem du lug qhov no. Tam sim no ces kuv kuj tuaj txog puag pem no, ze pem txoj kev pem no, sab tas tas li, tshav kub thiab mas sab kawg. Txoj kev nyob pem ntej pem no na, ces caum nrog kuv pais pem no na yom, pais pem saib los qhov chaw pem no thiab. Qhov khawb av pem no ntxim yog khawb kub los yog khawb pob zeb dab tsi no. Nrog kuv pais pem no, pais pem no mas los txoj kev sab tim no los mus na. Tam sim no ces tuaj txog pem kev liam no, hav liaj ntau tiag tiag. Npaj nyob puag nrad tsom rau saib, tuaj txog pem no, tsom rau saib, ntau kawg yog hav liaj no. Puag tom txoj kev tom tod los, kev khiav rau puag pem no, pem cov hav pem no los, pem no los mus rau qhov no puag pem los li no. Ntawm no los txhob muab khawb, av los rau ntawm no mas haj lawv ntau lawm yog zoo khawb cov av rau no ces thiaj ua liab rau lawm. Ces xiam ib qho av no ua liab ntau kawg lawm thiab. Tuaj nram no tuaj peb qhov chaw pw puag nram lub tsev no kuv liab no. Qhov kuv niaj hnub tso nej saib yog kuv nyob nram no tso na thiaj deb tsis pom zoo. Kuj nyag tawm tuaj txog ntawm no. Sab tiag tiag, tshav kub tiag tiag li. Ntawm no ces kuv yuav pais txoj tshav kub kub ntawm no, taug txoj kev lawv puag yam ntawm no mus rau puag nrad. Puag nrad nrad sab heev. Cov av kuv hais nej yog cov no ne yog cov av kuv tias ntxim yog av muaj nqis los yog av pob zeb kub los yog pob zeb tsi na. Yog kawg yog tso qhov no, mus muab coj ntaub dub dub npog rau thiab kom nws txhob poob. Ntau kawg cov pob zeb no, mas coj los ua dab tsi coj los tso ntev ntev hauv no. Ces coj los tso qib pawg no rau puag pem, pawg no rau puag pem no ntau ntau. Yog kuv tuaj txog no ces kuv mus txoj kev no nrad. Peb mam li nrog kuv caum caum qhov no puag nrad na. Txog txoj kev puas yas no rau nrad. Kuv tag mus kuv tuaj txoj sab tim cov hoo nkas li no tuaj, txoj tim cov ntoo no ntau tim no. Tsis tshav kub tsis mas no kuv ho pais no rau sab nrad. Pem kaus xwb mas sov heev. Pais qhov no rau puag nrad nrad ces mam li taug ntsia liag mus rau tim peb qhov chaw nyob na yom. Ces caum kuv mus qhov no rau puag nrad. Thiaj tsis thij mas nyuaj sai zog si mas nyaj tau ces yeej deb tsawv os. Coj nej tuaj nrog kuv ncig saib liaj no xwb. Tim Kaus Lim no muaj ib yam na, liaj no. Npaj kuv pom lawv kab kab, lawv tso kuj pom ib yam thiab tab sis mas tsis tau tuaj kab seb. Cov nram peb no puas muaj na. Tsis tau yuav teeb, tsis tau sim tuaj kab seb puas muaj ib yam cas yom. Ub, cov txiv no, cov txiv dab tsi ne, cov ntau kawg li. Ntsuab no, cov txiv dab tsi li. Cov ib pheem no puag tod, tib txi lawm, pib txi lawm. Tsis tau paub dua yog txiv dab tsi li. Ib leej no puag tod ntau kawg thiab. Tej zaum zoo noj xwb ntag. Thiab cov noog coob tsis coob li. Los saib dab tsi ne, cas Kaus Lim ho muaj ib co rau rau no yom, muaj ib teeb thiab. No ces kuv hais los tej zaum lawv toos kab no yom, toos uas cov kab los nkag rau hauv no tab muaj kab rau hauv no. Tawm fais ces kom kab los, kab los ntsaum ces kab poob hauv no. Lawv kuj muaj vib thi ua kom cov kab txhob noj nplej los ua cas, kab no ntau kawg leej no nrad na. Muaj qhov no puag nram no ntau thiab, sab tim tid los kuj muaj thiab. Lawv siv fais tib si na no. Tsaus ntuj ces nws mam li cig, lawv mam tuaj tawm rau yam npem tias lawv lub caij dab tsi ne ntshe nplej yuav siav los yog nplej txhawv na as. Ces lawv tuaj pawj fais rau kom cov kab los ntsaum, kab txhob noj nplej. Kev no tseem nkos kawg, dej nyab tas los tseem nkos kawg. Li ntawd ces txoj kev no ces dej dej, xav mas nyab ti nkaus tej no tas. Twb los yuav txog qhov chaw nyob tim no. Dej no ces kuv taug ntsia liag ntawm rau sab tid na. Kub tiag tiag, tawm hws lug na. Taug kev muaj ntsis nrov, nej txhob xav li cas na cov phooj ywg sawv daws na. Kub heev li tam sim no. Ua deb dawb zaj tas no. Yog los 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 pem los txog kiag Peb qhov chaw dua sab tiag tiag, tshav kub tiag tiag. Kuv yuav tawm lug los pem no los mus, tawm lug tshav kub tiag tiag. Ces yuav rov qab mus tim chaw nyob xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Kuj ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus los koom saib kuv ncig hav liaj li no xwb na yom. Muaj dab tsi mam li muab tso tshiab rau nej tau saib na. Nej kuj txhob tso kuv pov tseg thiab na, los koom saib kuv cov video thiab. Thaij tsis tau qhov tseem ceeb no nej kuj txhob xav li cas na. Kuj pab los tsa ntiv tes rau kuv thiab pab tiv tas rau kuv na yom. Peb mam li sib ntsib rau lub sij hawm tshiab os ib tsoom phooj ywg sawv daws.